night show. Wetin we dey discuss for night show for today na different things wey be say concern business matter, and we also dey talk say wetin be that thing wey you wan do as business. If you go fit call us, tell us that business wey you wan do. If we feel say e make sense and na something wey go bring cadeaus, ego, kuɗi. You don't know what the Lord can do. The Lord works in mysterious and marvelous ways. Yes. Read Twitter message, biko. Rachel Nigeria say, "Nedu, how far? Katim, I salute to Easy. How your side? I beg. Make una try make we dey see una. My megabyte is not smiling." My sister, the Lord, Mama, please pray for her, her megabyte. For the Lord to increase her megabyte. Her megabyte. Rachel, wherever you are, Abasi nyọñ mi, Abasi isọñ, Abasi efen mmọñ, Abasi edọñ, Abasi edọk nyọñ, Abasi esịne ke ebot, Abasi edọk ọkọ ike nyọñ abara ke ofụm. Now for Rachel ebara do, ka ke minister unto her specific need. Now nye ba do, ya nye ba ba nyene tara ke her megabyte have increased to 1 million. Man, you gotta say night show on top. What's up, Rachel, put up coffee in the book. Get your megabyte. You close your eye and open, your megabyte will be 1 million. Check it now, check it now. Yes. Rachel, check it now, check it now. Yes, that's it. Katim, no vex o. Yes. E be like say you don attend different deliverance. No. E be like say you get evil spirit wey be dey worry you. No, Nedu. So they come carry you go different, different deliverance places. For you to sabi to pray like this. No, you will not believe me. You know the thing I do. You know, one something is your talent and it's inside your body. You just take that swift moment to just call it out and just hook into the spirit and just take off from there. You come be like say you be helicopter. You just go. That is it. I know you won't believe me, but that is the truth. Oh, anyway, back to those pictures wey be say we been telling at that time. Things wey be say you not suppose. We don talk living and non-living. We don talk living and non-living. And then wetin be the other one? Male and female. You were one say. Abeg, no, we must play that thing. Abeg, I don't know, producer. Abeg, please. Producer, abeg, wanna play that? Wanna play that music? We have dog children. We have dog. Abeg, play that video again. We have see that. Dog children. Boy and girls. Boy, boy, boy. We say dog. Boys and girls. Master, gini, abo, yeah. Master Agboye. Master Bro. We said dog children. Abrogoti. So if we call him now. Abrogie. I feel like more call this guy for this number. He said, "Abeg, hello. Good evening. Abeg, I want buy children. Sorry, dog children." Wait, from Ikorodu, good evening. The boy one. No, good evening. Good evening. How is you? Ah, in fact, I'm a first-time caller. Hey, oh. Aya, wait, receive it. Ambulance, ambulance, bro. Whoa, whoa, whoa. Take it. That's it. Since 2 weeks, I got this station. You people no dey make me sleep again. I dey wait for your program every night. You see that DJ, that DJ wey dey that side. DJ Easy Beat, abi? Make I leave it for now, 'cause the guy dey funny. 'Cause he dey put ajata to you guys. But that this Calabar one, I need prayer tonight. I pray, I wan sleep. I don't, 'cause you no dey make me sleep. So make him pray for me. I wan sleep. So you wan dey sleep now? Okay, you're sleeping. I will pray for you, my brother. Close your eyes. Oh, wait, wait. Give me the topic tonight, because I just put the program now. No, no, my brother, you no need the topic. You no need am. Na for those wey wan do business, wey need money. You talk like person wey get money. So you don't need it. Just enjoy the dog children wey they dey sell. Mama, please pray for him to sleep. I go prefer the girl one. You prefer? I go fit, I'm a business, I go fit dey sell am. Mama, pray, pray so that he can go take another call. Okay, okay. Take the dog. I will pray for you to get the dog, the girl child of the dog children. Close your eye. Abasi nyong, Abasi song, Abasi efere kondo. Na for baro nyong ko akere die. Nuru Akoto from Ikorodu. Nga Nuru Akoto this night. I hear the trust, I hear the belief, I hear the faith. But na for baro. I hear answer. Shut up. Sleep. Quiet. In the point of his need. Na ye ba kore ndi on kase nye se ka kore misi ka nida yida. But right now, I don't know me ye se ka okay in the night time. But bring his body and his spirit and his soul back to his bed. Let him lie down there. And then now ye no na na dem me. Afo no ye a girl child of a dog children. Ya, come on. I keep himself company. Can you have in Jesus? Amen. Amen. Akwenye, my brother. Hello, good evening. Go and sleep. Hello. And carry your dog child. Itohan. Itohan. Itohan, call before. Itohan, I don't like, eh? Now, I don't know. Back to the dog children. And imagine you call the guy, "Hello, please, I want to buy children. Sorry, dog children." The man go say, "Okay, which one do you want?" "No, I need two babes. Sorry, two girls." And then the other one wey I go like talk. I don't know who. Oh, Jesus. Who be that man? Abeg, make una, thank you. Wey write this thing? A male sales girl is wanted. Eh? I no know. Na Caitlyn Jenner you dey find? If na Caitlyn Jenner you want, write am. Combine, combine. Combine. Don't come. Which one be male? The problem with this man, Ado, everything Ado, sales girl. A man is a sales girl. No, you know say na men wey go don know say, you no get sales girl. See am, Ikechukwu. So maybe Ikechukwu don tire. Maybe for shop now. Yeah. Say, no, don't worry. I not going to be. I has my sales girl, sales girl here. Yes, Ikechukwu. Maybe the guy don tire. "Oga, I am not a sales girl. I'm a boy." He said, "No." The boy don contact am now, come resign. Now make am come write am with a hand. A male sales girl wanted. You know say, Apply within. You know say some people go apply for that job You dey now. Man, you no know wetin you talk. Man and woman go just enter say, "Please, I want to apply for the position of a male sales girl." Straight with straight face. Obinna Okechukwu on top Twitter say, "You guys are doing a nice job. We miss your broadcast in Makurdi. I am watching you with my phone." Hey, yo. Oh my God, we love you. Don't worry, it's just for the time being. Just for now, everything go arrange. And Nedu Alpha, I salute. No, no, no. No. Oh, Rachel, you see this Rachel Nigeria picture? Yeah. She no look like human being. You see, see am. She look like a non-living Abeg, nanny. Camera, can you camera this thing? If I tell una say this girl be like a non-living nanny. A non-living nanny. She looks like a non-living nanny. Yes. See am. Rachel Nigeria be like non-living nanny. This hair no be her hair. Eh. No be her hair. Okay, because it looks somehow. You see this hair now, make I talk something. For inside the one pastor wife, go buy this hair. But she said she used the girl next door now. Pastor wife go buy this hair. I know say most of this hair na people wey don do bad bad things. Ah, ah. Some people, now they come. No, the girl now, wey come, wey get the hair, wey pastor wife buy. Yes. Now all those girls wey dey do pole dancing. Okay. When e be say for America, if they wan go club, they climb pole. Sorry. Ooh, okay. Ooh, uh-huh. And they no dey fall down. And they no dey fall down. They just hang like a pussy. So pastor wife come go buy the hair, come wear am, and e get how you go do. The hair spirit go enter you. So na be for church on Sunday when they dey lead praise and worship. Man, this mama come dey dance, dey shake body. Na the pastor, the husband, the spirit, spirit of the hair. Spirit come enter her. I said the woman go hold pillar. One climb the pillar. Know where you get your hairs this ember month. My brother, know where you get your hair this ember month. Know where you get your hairs. Josephine, look, good evening, Biko. Good evening. Eh? Sister Josephine. Good evening, oh. Evening, oh. Good evening. How is you? I'm fine. Which area are you calling from? Afromedia. Gene. Afromedia. Oh, Afro. Hey, be like say I'm from Libya. Libya. Afromedia. Oh. Lagos. Oh, Afromedia. Ngwa, yes. Now, oh, ngwa, talk your talk. Me, I want money. I want do business. Which kind of business you want do, Jojo? And there's attachment. Eh? Attachment. This one we talk now. Yes. Yeah. Okay, where you want collect this your hairs from? My own business money wey I want na for attachment now, I wan use am take do. How much you want? Like 100,000. Just 100,000. But you know say you no 100,000, 100,000, 100. Thank you, Joseph. But you know say you no explain well how we go take know whether you go make money from this attachment or not. Na the wetin I dey run, na wetin I dey do. But I no get capital. For the Afromedia Libya. Yes. Oh. No. And e dey move. Yes. How much you dey sell in a day? In a day. In our business na weekly na you dey calculate. Oh, na week dey calculate. Ngwa, how much you dey calculation selling in a week? You fit get 10,000, 3,000. 10,000. 3,000. Eight. 8,000. Eh. Ngwanu, no wahala. Thank you. Oh. Jojo, don't worry. But wait, I think say human hair na like 300,000. No, Nedu, anyị menye tangami akere attachment. Is that horse hair that they use to do attachment? Horse own. No wonder some girls dey do like horse. Eh, how? Oh. When the spirit enter their body. Sorry, back to Twitter. More than no Facebook. Back to Twitter. Amarachi John say the living and non-living nanny means a living nanny will reside in your house and the non-living nanny will not live with you. Nature Nigeria say, "Amin, Katim, Amin, thanks for the prayer, but e be like say na in advance prayer you pray. E no show. I still dey watch online." Don't worry. In so far as you are watching online, you no get the prayer. No. We pray. Yes. Make you get more megabytes for your phone. Yes. That make you see the watch now. Yes. Otherwise, if I don't off. Otherwise, if I don't off. Yes. So our prayer works. Yes. So therefore, we don't get to, hey, from Canada. Good evening, Lola. Oh. Oh, sorry. Please try again. Lola, please. Now in which language do they speak? They speak French for Canada now. They speak English too. English. They speak French Canada. Quebec. Yes, yeah, yeah. You get part wey they speak French. Yes, you get part wey they speak French. Yes. You get part wey they even speak Yoruba. Oh, they did, they did, they did, they get part wey they speak. You no get any part for this entire world. Even Vietnam. Wey dem no dey speak Igbo. No, you know they. Even Yoruba. Even Vietnam. You know where I respect my Igbo guys? Igbo guys wey dey Lagos. When dem come Lagos, na dem go speak your language pass you. You don hear where, no, you see, I don talk this thing before, I go talk am again. Yes. You don hear where Igbo man dey speak Yoruba? Kí ló ń ṣe now? Yes. Kí ló ń ṣe? Omi ọmọ aṣọ gbẹ́gi. Okay, they call it describe. Sọ fún mi. Wait, again, the Igbo man, they ask guys, "Please, can you describe how can I get to," the one guy come meet am say, "Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, mo ń lọ sí VI. Báwo ni màá ṣe dé VI?" Zaa. Ó fẹ́ lọ sí VI, ọmọ àgbà, ibo lọmọ àgbà nísìnyí o. Ọmọ àgbà, tó bá ti gbọ́ Mile 2. Ó lè gbọ́ àpá ń gbọ́. Ọmọ àgbà ọ̀bọ̀là ń dẹ́. Tó bá ti gbọ́ ọ̀bọ̀là ń dẹ́. Ọmọ adé VI. Ó ní pé. Ọmọ adé. Hello, sorry. Samson. Yeah, good evening. Evening. Báwo ni? I've been listening to the news. So what I want is just money. Money for wetin? I want to do business. Business, my brother, my brother. Business. Na business. Na business we dey give money for. No be business o. Na business na. Oh, ngwa, which kind business you wan do? I want sell onion, na onion. Onions. Yeah, and the reason is that I went to Eko Hotel last time. There is a hotel beside Eko Hotel. So I bought fried rice. The woman that gave me the food, nothing like onion. So I asked for the onion. They said they no dey sell onion Eko Hotel. So she doesn't put the onion inside the Eko Hotel. So I need to sell that thing. So I asked that if I start to sell onion there, is it market? They told me that onion market will be, onion will be market there. So and I now decided to shift the thing to for now because I need money and I don't have money. So na food wey you chop na im make you say onions no dey this food. You fit go eat another food now. Maggi no, the Maggi salt no dey. Yes. You go begin sell salt. Oga, they no dey sell onion for Eko Hotel side now. Okay, you wan begin dey sell am there. Yeah. You want supply to them? Oya, okay, you want dey supply to them or you want dey sell one one one? I want to sell. I want to sell. I want to have a shop there. How much money you dey look now? Okay. How much you need? Onion is not cost in my state. You can, if you carry 30,000, you buy plenty onion and it will market well. So now how much you need? Which state be this? 30,000, 30,000. Which state you wan go buy am from? I will go to Benue State. Okay, so you dey tell me say the 30,000 go include your transport. To Benue. No, forget about the time. My uncle has car. It's just to buy fuel. My uncle has car. So na for the 30,000 you go buy fuel. Yeah, no problem. That 30,000 come now. I know how to do the business and it will move where people will get the interest. Okay. Anthony, good evening. Okay, hello, good evening. Yeah. Na man be this, abi na woman? If you tell me say na man, we I'm from Ojo Barracks, Lagos. Lagos. Wetin be your name? Na man. I want to expand my farming business. Wetin be your name? I dey farm vegetable, vegetable. Wetin be your name? My sister, you will not make heaven. I want like 100,000. You will not, you no get how you go take make heaven. With this thing wey you talk now, you no get your business. You no get business wey you, wait, hey, hey. What is your name? You just enter. I want 30,000. Hello. Hey. E don cut. Okay, she be no get credit. Oh, e no get credit. She don give you a message. But okay, if we wan give you now, how we go give you? No, that girl wey call, wey say 100,000. Hello? Exactly. About the you go exam, go write exam, but you don't write your name. So even if they mark your score, they don't know who write it. Okay, from Switzerland, good evening. Hello. Hey. Hello. Hello. Okay. Hello. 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 Good evening. Ifeanyi. How you do? You dey hear me? Yeah, we can hear you. Good evening. Good evening. We dey hear you. Auntie Katin, good evening. Good evening to you. Ah, Easy Beat, I dey hear, my brother. Boss, good evening. I hear boss. How far? How you dey? How Switzerland today? Yes. My brother, we dey, we dey. You die. What kind of business are you doing in Switzerland? They do wetin no be now. Kezi Gina, so I was going to America. Yeah. Oh, hey, my brother, we don't know now. Hey, now, what I say about these days? They do wetin no be now. Now I'm going to America. Nah, nah, what I say about you, you know, you don't aware how things will come these days, so you are going to be ready anywhere. As long as English, you ready. As long as Igbo, now you take it. So we just be like ever ready. You know, we are trying to be ready for you, you know. They do, why you cannot open on Friday now? I no see Pastor Ifeanyi on Friday. We no open, he said we no open shade on Friday. We need to arrange some kind things now make us no open shop on Friday, but we go open shade this Sunday. Ah, but I dey think say maybe you go chop suya with Katin. That's why I no open shop. This guy is an Igbo man. He say, "Why no open shade?" Ifeanyi, good night. Thank you, biko. Thank you. Say, anyway, double toilet all of una wey don call us. Before we go, if they ask you now, may you just guess the kind business wey this Ifeanyi dey do for Switzerland. Wetin e go be? We know. Anyway, we no get time again. Double toilet all of una wey don call us on top Twitter too. Thank you. But before we go, before we go, okay, before we go, we'll use 1 minute, take the double tribute to one of our guy wey be say we love pieces,ly, wey be say die last weekend. This guy na him dey do micing for us. A very nice guy. Una don see am before for show. Una go don see am. He don come this show before. Yes. The guy die last weekend. Na something wey pain us well well. So therefore, we use 1 minute as we dey comot for inside studio, take the tribute to Allen. We say, make the soul of Allen rest in peace. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.